Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan melihat kondisi anak ayam yang sisa 3 ekor dari 8 ekor. Ini sudah agak besar. Kita akan keluarkan terlebih dahulu dan melihatnya. Oke, sekarang kita akan melepas ayamnya. Ayamnya sedang makan. Dia udah sebesar ini. Ini kayaknya yang jantan ya. Ayam ini sudah berumur 2 bulan lebih. Ayamnya sangat lahap sekali untuk memakan berasnya. Oke, karena ayamnya sudah kenyang, kita kembali. Kita akan kasih makan yang besarnya lagi. Oke. Oke. Sekarang kita kasih makan di sini. Oke, sekarang kita akan memakannya. Makan. Ini ayamnya sudah berumur 4 bulan atau 5 bulan. Emangnya sangat lahap ya, besar ini.
besok ini sudah kenyang.